Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәыла афымца анхамҩа азҵаарақәа рыӡбара иазкыз аилацәажәара мҩаԥысит Ауаажәларратә палатаҿы. Атранспорти ашьаҟауааи рныҟәара арманшәаларазы ааҭгыларак ҟамҵакәа аусурақәа мҩаԥысуеит. Аҟәатәи ашколқәа ԥшьба рыбжьара имҩаԥысит аԥсуара атемала аицлабра. Атәыла араионқәа рхадацәеи, иара убас Урыстәыла ахаҭарнакреи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уи аҟны аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи азҵаатәқәа ирзааҭгылан. Аилацәажәараҿы иалкаан иазааҭгылан 2024 шықәса хәажәкырамза 17 рзы имҩаԥысраны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иалхрақәа. Ҳара ари акрызҵазкуа аусмҩаԥгатә ишахәҭоу еиԥш ҳҽазыҟаҳҵароуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Убри инамаданы аԥыза-министр Александр Анқәаби аусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа рнапы ианиҵеит аҭагылазаашьақәа зегьы раԥҵара. Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу зегьы алхрақәа рхы рыладырхәразы. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы еиҿкаазароуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аус ацурала. Аԥсны Ахада даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит ахҭыс иамоу аҵакы, иҳәеит Аԥсны жәлар ҳаҭырла ишизыҟоу Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Вопрос, который мы сегодня с вами обсудим, связан с предстоящими выборами президента Российской Федерации, которые пройдут 17 марта 2024 года. Нам необходимо к этому очень важному мероприятию подготовиться в полной мере, с тем, чтобы охватить наибольшее количество избирателей на территории Абхазии. В связи с этим даю поручение премьер-министру, главе администрации президента подготовить все необходимые для этого шаги, взаимодействовать с посольством Российской Федерации в Абхазии. Это, еще раз подчеркиваю, очень значимое событие. Все знают, с какой симпатией и с каким уважением относятся к президенту России на территории Абхазии. И мы должны создать условия, когда наши граждане выскажут свое волеизъявление. Атәыла афымца анхамҩа аҭагылазаашьа иазкыз аилацәажәара мҩаԥысит Ауаажәларратә палатаҿы. Уи ашҟа инаԥхьан аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, Жәлар реизара адепутатцәа Беслан Ҳалуашь, Резо Занҭариа, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, аекономика аминистр лхаҭыԥуаҩ Ҭемураз Амқәаб, Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал, иара убас анаплакы «Ԥасатәи» анапхгаҩы Аслан Басариа. Аиԥылара аартуа Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба илҳәеит афымца анхамҩа аҭагылазаашьа акырынтә ишалацәажәахьоу, иахьатәи аамҭазы ари азҵаара ауаажәлар зегь реиҳа ргәы ишыҵхо. Ҳаицәажәап, агәаанагарақәа еилаҳкаап, лҳәеит лара. Ҳазлацәажәо иахьа аус ихадароу усуп, аенергетика иадҳәалоуп, ҳара ҳаԥсҭазаара иадҳәалоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра аразҟы иадҳәалоуп. Убри азыҳәан еиуеиԥшым абарҭ агәаанагарақәа ҳазцәырҵит, ҳазцәырҵижьҭеи кыр ҵуеит, 30 шықәса ҵуеит абри азҵаара ишьақәыргыланы, ишахәҭоу еиԥш аҳәынҭқарра аус ауртә еиԥш, аҳәынҭқарра еиҳагьы ахадара ауртә еиԥш абри азҵаара аҟны иахьа уажәраанӡа иҟаӡам убырҭ азҵаарақәа, убырҭ азнеишьақәа, абра еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҟалозар акәхап. Иҭабуп ас еиԥш иҟоу аиԥылара ахьымҩаԥыжәгаз, иҳәеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа ицәажәараҿы. Иара иҳәеит, ауаажәлар ирдыруазар шакәу иахьа афымца анхамҩаҿы иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Атәыла анапхгара уи аӡбаразы иҟарҵо ашьаҿақәагьы иаартны ҳалацәажәоит, иҳәеит Кәарҷиа. Аспециалистцәа ҳамоуп, ибзианы издыруа, иҟоу аҭагылазаашьа, ибзианы издыруа уаҵәы иҟаҵатәу, уаҵәы ашьҭахь иҟаҵатәу, ҳауаажәлар ирдыруазароуп аиаша. Ирдыруазароуп иахьатәи аҭагылазаашьа, ирдыруазароуп иахьатәи апроблемақәа иҟоу, урҭ апроблемақәа шырыӡбо аиҳабыра ишазҿлымҳау абри шәаҳҳәарц абри азыҳәан ҳааит. Ҭабуп ҳахьаашәыԥхьаз еиҭахгьы. Афымца анхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы алацәажәара аҭахым, уи уадаҩуп. Иҳәатәуп ас еиԥш аҭагылазаашьа шьақәгылеижьҭеи акыр шааҵуа. Аԥсны афымца анхамҩа аиҭашьақәыргыларазы имаҷымкәа аԥара аҭахуп. Иадыԥхьалатәуп аинвесторцәа, ас еиԥш ианыӡбамха аԥхьаҟа ҳазцаӡом, иҳәеит Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариа ицәажәараҿы. Иара иазгәеиҭеит, иахьазы ари азҵаара аганахьала аҳәынҭқарра иалшо шыҟанаҵо. Нам нужно строить собственную генерацию. Нам нужно строить собственную распредсети. Нам нужно сюда привлекать инвестиции. Без привлечения инвестиций не справимся. Никто не справится. Это иллюзии. Тариф у нас может быть, я говорил в 13-м году, что самый низкий тариф в мире может быть у нас. Он не превысит и 80 копеек и будет самодостаточный. Сегодня мы уже видим тариф, что вышел на 2 рубля 70 копеек. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал иҳәеит, ҳаамҭазы иара напхгара ззиуа анаплакы аҭагылазаашьа шыуадаҩу, уи ауадаҩра 2012 шықәса раахижьҭеи шыҟоу, афымца лашара ахәԥса ршәозҭгьы, уи еиҷаҳауазҭгьы, иахьа уиаҟара ауадаҩра ҳмоургьы ҟалон. Дазааҭгылеит иара убасгьы афымца лашара иоуразы ирыдҵаало анаплакқәа шырацәоу, аха ҳара урҭ ираҳҭо ҳамаӡам, иҳәеит иара. Ауаажәларратә палатаҿы изныкымкәа аицәажәарақәа мҩаԥыргахьеит афымцанхамҩа азҵаара иазкны, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч ԥасатәи анапхгаҩы Аслан Басариа. Афымцанхамҩаҿ иҟоу ауадаҩрақәа рацәоуп, урҭ зегьы ирнырхьеит, иҳәеит иара. Какой у нас подход? Мы сохраняем энергосистему в лоне государства. Кстати, закон об электроэнергетике, который принят, не ограничивает полностью инвестиции в энергоотрасль. Он не ограничивает инвестиции в рамках строительства новых гидроэлектростанций или вообще электростанций, ну, любого типа. Жәаҳәарада, иҟоу ауадаҩрақәа ӡбатәуп, аҳәынҭқаррагьы иахьынӡалшо ала уи иаҿуп. Урыстәылантәи иҳауа афымцамч ахәԥса абиуџьет аҟынтәи ашәара уи аҳәынҭқарраҿ иара иаԥырхагоуп. Ҳара иаҳҭахуп асистема ыҟазарц, ауааԥсыра инырхуа аалыҵ ахә ахыршәааларц, изымшәаз даҽакала еилыркаатәуп, иҳәеит адепутат Беслан Ҳалуашь ицәажәараҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ицәажәараҿы иҳәеит, аҳҭнықалақь аҿы ишыҟоу 25 нызқьҩык инарзынаԥшуа абонентцәа, 50 процент инарзынаԥшуа алашара ԥхьаӡагақәа шықәдыргылахьоу. Ҳәарада, уи афымца аиҷаҳара ианыруеит, уи адагьы аԥара аизгараҿы ицхыраагӡоуп, иҳәеит Ешба. Х-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз еиԥылараҿы хәҭа-хәҭала афымцанхамҩа аҭагылазаашьа аганқәа зегьы ирзааҭгылеит. Убри иаан ицәырҵуаз азҵаарақәа маҷмызт, урҭ зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь ахаҿра аарԥшразы, арԥшӡаразы, атранспорти ашьаҟауааи рныҟәара арманшәаларазы ааҭгыларак ҟамҵакәа аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи ус шакәу агәра угоит шьапыла ақалақь уналс-аалсыр. Даараӡа акрааҵуан Лашәриа имҩаду аҿы акаҭран ақәҵара аҭахижьҭеи. Ари азҵаара аӡбара алыршахеит ашықәс ҿыц аламҭалаз. Аҟәа ақалақь Лашәриа имҩаҿы инхо ауааԥсыра акыр шықәса иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. 30 шықәса рыҩныҵҟа иҟаҵамыз амҩа акаҭран ықәҵоуп. Аусурақәа мҩаԥгоуп мчыбжьык аҩныҵҟа. Раԥхьа абӷанҷ ықәԥсаны амҩа акаҭран ақәҵара иаздырхиеит. Анаҩс 2350 ԥшьыркца метр акаҭран ықәырҵеит. Уи аҿыгҳара 7 сантиметрак ыҟоуп. Арҭ аусурақәа мҩаԥнагеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Аԥсны автомҩа акапиталтә ргылара усбарҭа аҿаҵала. Инеизакны аусурақәа ирықәхарџьуп 6 миллионк инарзынаԥшуа аԥара ҳәа азгәеиҭеит акапиталтә ргылара аусбарҭа атехникатә хылаԥшразы анџьныр Ҭемыр Ҵәыџьба. Амҩа аҭагылазаашьа бааԥсын, аҭыжаарақәа рацәан, амш цәгьақәа раан аӡы ҭатәон. Аҭыԥантәи анхацәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан, избанзар ари амҩа ахәҭа анысра уадаҩын. Ҳтәыла аиҳабыра ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, ари апроблема ӡбоуп. Акаҭран ақәҵаразы аусурақәа зегьы хыркәшоуп. Даара ицәгьан, абри аӡқәа ҭатәан цәгьала, узынымҟәо, ахәыҷқәа адәахьы иаҳздәылгомызҭгьы, убас ақәа анлеиуаз, абра просто уздәылҵӡомызт, убас иҟан амҩақәа. Убас иҟалеит, ҳа ҳдепутат Кан Кварчиа премиер ашҟа днеины, убас ҳара иаҳҩыз иманы дцан, ақьаад ирбеит, абас ҳҭагылазаашьа иеиҳәеит, дахаҵгылеит аԥыза-министр, даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абра инхоз зегьы даара иҭабуп иаҳҳәоит, ҳара ҳдепутат Кан Кварчиа. Амҩа шәгәаԥхома? Ааи, амҩа ҳгәаԥхоит, аха абри шьҭа атротуаргьы ҳзыҟарҵар цәгьа иаҳбо. Избанзар, ара инхоит ауаа, нас, усҟара змам, џьоукы ирзыҟаҵар ҟалоит раԥхьа, аха џьоукы ирзыҟаҵаӡом. Абна аханы аԥхьа дынхоит Бжаниа, археолог ҳәа иҳамаз, иара иԥсаҭа шкәакәа дыҟаӡам, иԥсҭазаара далҵит, аха иԥшәма ԥҳәыс дычмазаҩуп, диоуп. Убри ҟазҵода? Нас ус сгәы иаанагоит, ҳҳәынҭқарра хәыҷык иахаҵгылоит. Аҭыԥантәи анхацәа амҩа ҿыц ашықәс ҿыцызтәи ҳамҭак ирзаҩызоуп. Уи, хымԥада, ргәалаҟазаара даараӡа ишьҭнахит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуара сацуп, исыцуп захьӡу аицлабра мҩаԥысит Аҟәатәи ашколқәа ԥшьба рыбжьара. Уаҟа ган рацәала аԥсуара иаҵанакуа азҵаарақәа рҭак ҟарҵон аҵаҩцәа. Иалкаахаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Аицлабра еиҿыркааит Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа ичеиџьыка ламысы, ҳаҭыр еиқәҵара. Аԥсуа чеиџьыка закәу аԥсуа ида уаҩгьы издыруам. Аԥсуа ичеиџьыка, иашәақәа, аԥсуа ныҳәарақәа, ажәаԥҟақәа уҳәа аԥсуара зырбеиоу ахырхарҭақәа рыла аицлабра мҩаԥган. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, гәыԥ-гәыԥла рыхшыҩ еилаҵаны азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ҳгәыԥ иахьӡуп Ахәышҭаара, уи ахәышҭаара зегь иазку, ҳара ҳаԥсуара, ҳара ҳхымҩаԥгашьа, ҳара ҳҵас, ҳара ҳқьабз, ҳара ҳчеиџьыка зегь раԥхьа инаргыланы ҳара ҳаламыс. Ҳара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыҳгон Никәала Ҳашыг ишәҟәы аԥсуара азыҳәаны. Хымԥада аиааира ҳгарц ҳҭахуп, аха уи шыуадаҩугьы ҳара еилаҳкаауеит. Иҵегь иҟоуп ашколқәа, урҭгьы дара ирымоуп аҽазыҟаҵара бзианы. Ҵыԥх салахәын ари иҟаз аконкурс, абри сынтәагьы иҟаҳҵо даара ҿыц исарҳәақәаз гәныскылеит, исзымдыруаз рацәан, иаҳҳәап, исзымдыруаз ҳәа иҟаз ара абри Џьаџьа ҳәа иҟоу анцәахәы, убри лтәы сыздырӡомызт, убри азыҳәан иахьа абри ҳахысуан, иаҳзеиҭарҳәон, иахьеиҭарҳәаз игәныскылан еилыскааит. Зегь реиҵкьыс ихадоу умшәароуп, иудыруа уҳәароуп, иузымдыруазаргьы ара зегь здыруа ҳааӡам. Аԥсуара сацуп, исыцуп захьӡу аицлабра ҵыԥх ихацыркын, иара еиҵагылоу аҿар аԥсуара рылааӡара хықәкыс иамоуп. Уи акәамаҵамақәа рдырразы еиндаҭлон ақалақьтә школқәа ԥшьба, 10-тәи, 6-тәи, 5-тәи, 4-тәи. Иалахәу 8-тәи инаркны 11-тәи аҟынӡа аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Аԥсуара иадҳәалоу зныкала, мызкала, шықәсыкала ус иҭуҵаауа акы акәӡам, иҭҵаатәу рацәоуп, иаҳмырӡша, ҳабиԥараҿы еиҵагылоу ҳхәыҷқәа идҳарҵаша, игәныркылаша, аус здаҳулаша даара ирацәоуп, убри азыҳәан сынтәагьы иацаҳҵеит. Қәкы хадас иҳамаз, иқәҳаргылаз, абри ҳаԥсуара аҭҵаара анаҩсангьы, абри иахьа хаҭала излацәажәо дара абарҭ аныҳәарақәа иҟоу, аиаша шәасҳәап, иахьатәи аамҭа азыҳәан хәыҷы-хәыҷла абас ҳанхьаԥшлак, ҳара ҳазхаану иаҳбоз аныҳәа иажәагьы абарҭ ҳаԥхьаҟа изылшаша ахәыҷқәа ҳзааӡозар ҳәа. Ашкол хәыҷқәа рҭак аҟаҵашьа иацклаԥшуан аӡбаҩцәа, дара ҭак харҭәаан иҟаларц азҵаарақәагьы рҭиуан, анаҩс ахәшьарақәа ықәдыргылон. Иззыԥхьада аԥсуа жәлар рашәа? Соломон ахаҵа. Иашоуп. Соломон ахаҵа. Ахаҵа рашәа. Абаҭа Беслан. Наԥҳа Кьагәа. Иашоуп, Наԥҳа Кьагәа. Абаҭа Беслан. Ахәыҷқәа рызегьы ибзиаӡаны рхы аадырԥшит ҳәа ҳҳәар алшоит, избанзар, уамашәа иубаратәы, ақалақь ҵаҩцәа, ақалақь хәыҷқәа, ақалақь иааӡаз, ицәгьамкәан ибзианы аԥсуара рдыруеит, ибзиаӡаны ирдыруеит рыбызшәа, ирылшоит уи ала ахәыцра. Аԥсуара иаҵоу акәамаҵамақәа даараӡа ирацәоуп, даараӡа иҵаулоуп. Араҟа ицәырҵуеит еиуеиԥшым аганқәа рацәаны. Аха аҵаҩцәа абарҭ аганқәа рызегьы иахьа ирылшеит ииашаны ахәаԥшцәа ҳҟынӡа аагара. Араҟа насгьы алскаар сҭахуп сара аԥсуа ныҳәарақәа. Иахьымҩаԥаҳгогьы, иахьа маҷк иаҳхашҭызгьы аныҳәарақәа иӡырганы иахцәажәеит, иҳадыргылеит, иззымдыруагьы еиликаартә еиԥш лабҿаба ахәаԥшцәа абас еиԥш идырбартә еиԥш иахьа иқәдыргылеит. Аицлабра хә-етапк рыла ишьақәгылан, убас актәи аҭыԥ ргеит аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи иаԥсахеит 10-тәи ашкол, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит афбатәи ашкол аҵаҩцәа. Иалкаахаз агәыԥқәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ранашьан, убасгьы Никәала Ҳашыг ишәҟәы «Аԥсуара ашьаҭақәа». Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа инхо атәылауаҩ арҩашьыга маҷымкәа идырбалеит, абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара еиҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала 1994 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Панаиотов Дмитри Иура-иԥа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит. Иара даанкылан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Панаиотов амаҵзуратә ԥҟарақәа ирықәыршәаны хаҭала игәаҭараан идбалан асаркьа лыха банка, арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана зҭаԥсаз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз амаҭәашьар акапан 32 грамм ишеиҳаз. Ари азакәанҵараҟны ирацәоу хыԥхьаӡараны иазгәаҭоуп. Аусеилыргара иацҵоуп, атәылауаҩ Панаиотов аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Агәыҳалалратә фонд раԥхьатәи аинклиузивтә ҿартә еиҿкаара проект «Инватура» ҳәа ақәирҭагӡаны аекскурсиа еиҿнакааит. Аилазаара анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи Тҟәарчал аҭыԥ ԥшӡарақәа дырбан. Дара мҩаԥыргон Гал араион азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәеи аҳақьымцәеи. Аусмҩаԥгатә ҳәа ақәирҭагӡаны ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра абаҟа амҵан. Анаҩс Гал араион ахада Константин Плиеи араион ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гамгиеи аҵара ҟәша аиҳабы Екатерина Габелиеи инаԥхьан аҩбатәи абжьаратә школ аҿы еиҿкааз агәырӷьаратә усмҩаԥгатәахь. Араҟагьы афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥган Европа ачемпион жәларбжьаратәи акатегориа змоу аспорт азҟазара Ашьхәытаба иаԥхьахә агаразы аицлабрақәа. Урҭ зхы рылазырхәыз рымҩаԥысшьа, рылҵшәа ҳкорреспондентцәа Енвер Аржьениа, Адам Аржьениа ранҵамҭаҿ. Сынтәа арҭ аицлабрақәа 25-нтәны имҩаԥысуан, рыхгьы рыладырхәт ҳреспублика араионқәа зегь реиԥш Даӷьсҭан, Адыгеиа, Краснодар, Шәача рыҟнытә 100-ҩык инареиҳаны аҿар. Аицлабрақәа мҩаԥысуан акапантә категориақәа 15 рҟны. Раԥхьатәи амш аҽны имҩаԥган атурнир аартра. Уи рхы аладырхәт аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәбеи. Ишәыдысныҳәалоит, Аԥсны Ахадара рыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи атурнир аартра амш. Рашь Хабул-иԥа Хәытаба ихьӡала имҩаԥысуа атурнир ҳара ҳзы даара кәадыруп. Ари ауаҩ аџьабаа иибахьоу Аԥсны аспорт арҿиаразы аҿар еиҵагылоу рааӡараҿы даараӡа аџьабаа дуӡӡа азибахьеит. Иахьа аҿарацәа иубар залшаӡом арҿиара, аспорт аганахьала иахьа аарԥшра шыҟоу. Абарҭ зегьы иахьа изыбзоуроу аиҳабацәа, иахьа ҳветеранцәа. Рашь Хабул-иԥа иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла мацара акәӡам, адунеи зегь еицырдыруа, абас еиԥш аԥсҭазаара аҟны аԥсадгьыл, аԥсуаа жәлар, амилаҭ шьҭызххьоу хаҵоуп. Есышықәса шамахамзар ари атурнир ашҟа иаауеит Аԥсны анҭыҵтәи аспортсменцәа. Ҳзыҿцәажәоз урҭ разыҟаҵаҩцәа ирҳәон арҭ аицлабрақәа акыр шрыҵаркуа аҿар рԥышәа аизырҳараз. Сколько мы знакомы с Ражем Хутаба, нормальные люди столько не живут. Это мой друг, это мой брат. А на ковре соперник, но не враг. Это одна встреча у нас была всего. За всю жизнь одна встреча на ковре была, выиграл у меня. Да, и поэтому он, так он теперь в отместку мне это самое главным судьей ставит всё время. Мы детей привозим с удовольствием всегда. И не просто приехали, плюс ещё поддержать Раша Хабибовича, поддержать с его турниром. И на этих турнирах мы проверяем своих молодых ребят. Это как стартовая площадка для отбора, для просматривать, чтобы на Россию, на первенство Южного федерального округа, на первенство России, чтобы ребята лучше ещё боролись. Иааидкыланы аицлабрақәа ахьымҩаԥысуаз 15 категориа рҟны бжьыџьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Аԥснытәи аспортсменцәа. Урҭ егьырҭ ачемпионцәа иранашьан акубокқәа реиԥш Рашь Хәытаба иԥа жәларбжьаратәи акатегориа змоу аспорт азҟаза, ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион Баграт Хәытаба иаԥиҵаз аԥаратә ҳамҭақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 20 рзы ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом, ашьхарахь асы ықәнаҵоит, уахынла 2-7, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.